O Jo, anya la pang December 29 reng video nga reni. Alas 3 pa ning ganing aldo, tinalakad na kami ampong ginayak. Alas 4 pasado, magpalako na kami keng bale. Bayu kami pin mako, pekasiguraduan mi pa ing kekaming dadalan nung ala na kaming kelingwan. Uko, peka panabili na la pa mung atsi ku rening pindang ampong longganisa. Ampo rening tropic po, takalingwan ku la pang bitbitan. 4:30, mebating na kami keng bale. No hassle pin, uling malapit ya mu naman kekaming terminal kening kekami. For today's vlog, sasakay tayo ng bus. Sasakay tayo ng Philippine Rabbit. At dahil nga wala pa tayong sariling sasakyan, soon manifesting makakabili din tayo. Basta ba magsipag ka lang at magtiwala ka sa sarili mo, walang imposible, di ba? Ay, ot bigla kami drama, Jo. Yung mga karga namin, pinasok namin dyan kasi marami. Tinanong ko nga si kuya kung hindi malalaga yung longganisa, hindi daw, mapipirito lamang. Sobrang excited ko nga, hindi ako nakatulog kagabi. Taknay do, makanyan ku talaga, Jo. Ustung talagang atin kaming lakad. E na kami papatutut, patse makanyan. Jo, balu ku na ing marapat kanini. Kaya pin naman nabengi pa, pesalwanan ku na i Daddy Bakal Bonamin. Ay, nuko, kagising ku nga lang ding alas 3, ilduk ku no reng atlung pirasu, Jo. Wa, bang anita, aku lilyu. Charot. O, bala ku sa mu, diretsu ne ing kekaming sasaken. Ay, mig-stopover ya pa daw, Jo. Kaya pin bandang taluwi, alas 6 ya pa meko ing bus, kening Angeles, kening Pampanga. Ay, nuko, tituran ku, Jo, bang kanita, aku lilyu. O, ini nga naku, nuko, menyu ka neng oras, malagot salita, Jo. Miras na kami kening Iriga, Quezon City. Pati pa na kami keng bus kanini, Jo. Chinat ke pin ing bayo ku, ing asawa nang atsi kung Tessie. Wa, padakit kami kaya, uling e mi abarit ang karelang lugar. O, pepatipan da na ke mu kening arap ning North Cemetery. Pinapinandit, daratang ne ing bayo ku, ine na, papunta na kami ketang pwestu ning karelang business, Jo. Pasake kaming tricycle kanini. Paka-short ke mu migbiyahe, Jo. Bang kanita, komportable kami keng biyahe. Namu pa mung kasagling biyahe, Jo, metung mung oras. Ing mumunang puntalan mi kanini, ing pwestu da kening Iriga, Quezon City. Malapit ya mu keng North Cemetery ing pwestu da, Jo. Balamu kung keng kekami, nung menibat ka San Jose angga keng San Nicolas Palengke, makanta ya ka la. Oy, ne pin, Jo, atsu na kami kening apartment da. Ing business na palang atsi ku, Jo, magpa-order la keng online. Disnan mi la pin, asnong ka-busy, uling dakal order keng aldo ngayan. Mag-pack na la pin first order kanini. Oy, ne ing bunsu ming kapatad. Yang kasaup nang atsi kung Tessie keni, Jo. Disnan mi la rin keni atsing bola daiwa. Sasaup ya naman, Jo. Ini na ing karelang first order, Jo. Kanyaman datang, ne? O, syempre, e na kami patumpik-tumpik pa. Sinaup na ke, Jo. Uling talagang karakwak order keng aldo ngayan, Jo. O, ini i Daddy Bakal, Jo, o. Maglage neng nasi karening pidukanan, Jo. Ini pala atsing bola dai. 22 pa ning December, Jo, atsu no keni. Sasaup ne mu naman kang atsing Tessie. Pakilala ke pala kekayu, mga Jo ku, ing pangane ming babai. Oy, ne, Jo, i Teresita Nopuente, wo, apin ing kekaming kayan, manager. Ayan, Jo, tuturu na kanini, bang kanita kanu. Pinandit, sumaup ku naman magpa. O, Jo, balu yu, share ku mu kekayu, ne. Metung kareng espresyun ku, i atsi kung Tessie. Balu yu ba, Jo? Dakal ne mu naman denasang kasakitan ning atsi ku ngayan. Asning kadiskarte keng bie. Nuko, Jo, nung kwentu ku ngan kekayu ing kayang talambuhay, siguradu mapagaga kayu mu naman. Kwentu na kanaku kanita, anyang magumpisa yang mamaglakung kapangan, ing minuna nang tininda kanita, mani, ya mismung maglutu kanita, Jo, potang kai. Akit me kanita, ipak na la, potang kai, ilaku na la. Keng pamagtinda-tinda nang pamangan, pamaglaku, merienda, apayari na la reng apat na anak na, Jo. At syempre, kasaup ne mu naman ing asawa na, na i Koyang Eric, ing bayo ku. Malati ku pa kanita, Jo, nung e ku pa magkamali, 16 years old kanita, Jo. Meko ne keng kekami. Meg-stowaway ya kanita, megsapalaran ya keng Manila. Potang kai, Jo, karin na ne akilala ing bayo ku, i Koyang Eric, ya ing meging asawa na. Uling makalaut ya kekami, gewa na ing lub na, Jo. Telakaran ing gewa na. Mekiasawa yang maranun, ampong mekianak yang maranun, Jo. Kaya pin ngeni, ing eganaganang kasakitan na. Keng sipag ampong tiyaga, akabyusan ing eganaganang kasakitan denasan na. Kaya pin naman ustung mangaina ku lub, ala man ini keng denasan nang atsi ku, aku pin, ustung talagang malungkut ku, mangaina ku, kaya ku kukuang motivation, Jo. Lalawen ku, babasi ku itang e gana-ganang denasan nang kasakitan. Ampo siyempre, reng adwa ku pang atsi, i Atsing Bola Daya ampo i Atsing Janet. Magbilib ku naman karela keng karelang sakripisyu keng bie da ngeni. Karela ku mu naman kukuang lakas. At metung la mu naman a mamie sikan lub kanaku keng pamag-vlog. Ustung balu dang maina na ku lub, ta makanita ba? Imo-motivate da ka, saupan da ka, para mangat ka keng bie itang makanta. Kaya naman sobrang blessed ku kareng atsi ku, uling atsu la keng lele ku. Sobra lang makasuporta kanaku. Minsan kasi, mga Jo, daratang kanaku na minsan tatamad kung gawang vlog. Kaya sabianan da ku, "Ba, ot nananu ka da kanaku, ot e ka gagawang vlog mu?" "E, go me yan, ana, e ka magmaina lub," da kanaku. Kaya pin Jo, uling dahil mu naman karela, atsu ku keni. At pagpatuloy ku ing kanakung gagawan, ing kanakung inumpisan, ana pin. Atsu na ka ken, e na ka kailangan mag-stop. Go nang go, ada pin kanaku, Jo. Tutu pin itang amanuan da ne, Jo. Ing mumunang sumuporta keng gagawan mu, keng pangarap mu, alang aliwa nung ali reng pamilya mu. Kaya naman ustung ikua mu ritang pangarap mu, minangat na ka keng bie, ala kang aliwang mumunang saupan nung ali reng kekang pamilya. Asnang kanyaman keng pakiramdam ita, Jo. Manyaman keng pakiramdam ta, Jo. Reng mismung pamilya mu, ila mismu reng susuporta keka keng maging pangarap mu keng bie mu. Naku pin kasuelu ampong nakung kasaya, uling akakit ke atsi ku, maging masaya ya keng gagawan na. Potang kaya ngeni, Jo, akakua na ing business na. E ka maligaya kanita ne, Jo? Patse akakit ke ampong akakayabe ke, lalu kung mamomotivate keng bie, Jo. Sabi na pin kanaku, anggat masikan ta pa, anggat agyu ta pa, gawan tamu ing tamburi tamung gawan, ana pin. Ito naman tang amanuan da, makiabe ka karetang pane positive mind, ne? Retang madiskarte, retang masipag, retang business-minded. Bang kanita mayawa ka, mamotivate ka, Jo. E ka ditikit karetang maindredus, karetang, Diyos ko, ne, nanang aisip ku na naman, di ba? E ka ditikit karetang negative, ne, Jo? Ala kang akua kanita, dapat dikit tamu karetang laging positive. Dapat, Jo, ngeni 2024, atin bayung maganap keng bie tamu. Atin masanting maganap keng bie tamu, di ba? Lakuan ta na ing 2023, yari na ita. Nung matsura man itang milyari keka ketang banuang a ita, kalingwan ta na, ngeni ta na, 2024 ta na, Jo. Siyempre, gawan tamung inspirasyon itang milyari kekatamu, dapat e makanita. Dapat ngeni medyo mag-level up ta na, ne, Jo. Tandanan mu, Jo, e ka tatakut sumubuk keng panibayung obra ya man yan, karir ya man yan, love life ya man yan, Jo. Subuknan me. Nung e me asubuknan, e taya akit ing resulta, di ba? Nung migkamali tamu man ketang minuna, mig-fail tamu ketang obra, it's not too late, ana pin, ne, Jo. Mipa-English ya pa, Jo, ne? Ngeni, 2024 na, Jo. Panibayung chapter na ing kekatamung bie. Basta ba buo ing loob mu, atyu itang sipag ampo tiyaga, ampo itang tiwala mu keng sarili mu, Jo, agyu tayang gawan. Siyempre, ne, Jo. Siyempre, lagi tamung manalig keng babo. E taya kakalingwan ta, Jo, ne? O ita, kabira-bira, migdrama ne naman i Joyu. Paburen yu ne, mipapaldan ya kanyan. Apapalwal itang kanyang saloobin, ana ne, Jo. O, magbalik ta na kening lulutu nang Daddy Bakal, miglaga neng adwang pata, Jo. Wa, singkapan ne ne, kanyaman neng kalinamnam. I-crispy pata mi ya kanini keng media noche, Jo. Parimlan mi ya pa kanini bayu mi ya ilage keng freezer, ilutu mi ya pa yan, Jo, keng 31. Idala mi ya keng Cavite. O siya, angga ne pa keni kekatamung vlog ne, to be continue na la reng aliwa, Jo, masyadu neng makaba.